phela okuningi ngiyisola mina lenzekile ngenxa yami. Utata wenkwenkwane neminyaka esixhenxe ebulewe ngokungenalusini eMkungundlovu ukholelwa kuba ukubhubha kwakhe koyamene ne-R150 ebeyityala umrhanelwa. Zihlasela ingingqi ezithile zasentshona koloni imvula ezimandla nanjengoko ugalelekile umsingo oqhaqhazelisa amazinyo kweli phondo. Molweni emakhaya nanguvimba wangokuhlwanje. Utata wenkwenkwane neminyaka esixhenxe ebulawa ngokungenalusini kufuphi naseCobesville ngaphandle kwaseMkungundlovu ukholelwa ukuba unyana wakhe ubulawelwe i-R150. uLinathi Mkhize ulahleke ngolwesine ze wafunyanwa ngabahlali kwindawo yokuhlala ekufuphi. Umrhanelo waziwa lusapho ukhutshwe ngenqawule. Mntana ngesihluku wabendela njalo nje. Umndeni kaLinathi Mkhize uyathuthumela ngokufa kwakhe. Kuthiwa wagcina ukubonakala eyodlala nabangani bakhe ekseni ngolwesine. Makhathaleni nosuku abambona ngomlise ongumngani kayise ngoswidi nangemali bengena endlini yakhe. Lo mndeni uthi kunzima ukubhekana nehluku abulewe ngaso uLinathi. Ube umuntu uvela osasayina emaphoyiseni bengaphandle ngeparole vele. Kodwa akabanjwa namanje. Sibhlungu kakhulu, ngibhlungu ngomfana wami, ngibhlungu kakhulu. Ngoba bengakwazi nokuyivikela, beboshwe ngisho imlenze, bengakwazi nokuyivikela. Enza konke lokho akakwenzile kuyena umlisa. Uyise kaLinathi William Rithambo uthi uyayisola ngokufa kwendodana yakhe athi kungenxa yengxabano ayinayo nalomsolwa. Phela okuningi ngiyisola mina ukuthi into eyenzekile ngoba mhlawumbe ingane yami ihambe ngenxa yami. Amaphoyisa athi aseliqalile uphenyo aqinisekisa nokuthi umsolwa ubengaphandle ngoshwele. When police arrived, they were taken to the suspect's informal dwelling. The suspect was not at home and the door was locked. Police forced the door open and found the child lying dead on the floor. Inhlangano elwisana nobugebengu emphakathini lapha zithi ziyanda igameko zodlame kule ndawo. Eyindabeni za-SABC nginguvusi Khumalo eMkungundlovu. Iziganeko zokufihlwa nokulahlwa kwabantwana ziyaqhubeka nokuxanana zakwingingqizeli yaye zisoloko zibikwa kumajelo endaba hayi kumapolisa. Ngokwamapolisa aseMntla-Ntshona mathathu kuphela amatyala okufihlwa kweentsana ezibikwe kweli phondo phakathi kuka-Okthobha ngo-2023 noMatshi kulo nyaka. Neko sakutshanje sashiya abahlali belali yaseLohlakane eMahikeng emva kokuba izinja zabhaqwa zisitya amalungu omzimba wosana ekucaca ukuba lashiywa luthe gengelele. Ingcaphephe kwezenzalo itendala zisengela ukuba oku kufihlwa kokuzalwa kwabantwana kuthe gqolo ukuxhalabisa yaye kubeka esichengeni unina nomntwana ingakumbi xa nokukhulelwa ngokwako kufihliwe. A very risky and life-threatening act to conceal a pregnancy and even a birth. So these include things like hypertension in pregnancy, which can lead to strokes, the mother fitting, which is eclampsia, risking her life. Nangona kunemiba ebandakanya imongo kwasengqondweni emphefumlweni nangokwemo yentlalo enegalelo kule ngxoba kaxaka, abasemagunyeni kwezempilo bavakalisa ngelithi zikhona indlela eziliqela zokukhupha isisu futhi nokunikezelwa kwabantwana kwezinye intsapho lelinye lelinge elingathatyathelwa ingqalelo. Can decide based on the person's options or beliefs to put the baby for adoption if that's what they want to opt for. But of course, the C-top is an option. We think is the last option in a sense that there are so many things that can be done before a person even comes to C-top. Uthonge imibutho ephansi kombutho wohlangulo lwabantwana iBaby Savers SA inyandenye yembumba ephansi phezulu nokumela ukubekwa ngokusemthethweni kweebhokisi zokuhlangula abantwana njengelinge lokugqibela lokukhawulelana nabasetyhini abaziva besindwa ngulomthwalo.
is a box situated in a wall of a charitable institution that allows a mother to anonymously leave the baby in the box, and the baby will be taken care of by care workers situated on the other side of the box. Ike kukwanatywe ngelithi imibutho eliqela kweli iyazinikeza iibhokisi zokuhlangula abantwana kodwa elilinge alikho sesikweni ngokwezomthetho zeli nokulenza lingasebenzi njengesisombululo esingundoqo. Kuqugqisa imvula ezimandla nemimoya evuthuzayo kwiphondo lentshona koloni, umsinga wengqele sikethanjeni ugalelekile kweliphondo. Amagosa enkonzo zentlekele athi zonakele iziseko zothungelwano lombane kwiindawo eziliqela kwakhokelela kuphamu wombane kwachaphazeleka neendlela eziliqela. Amaza alwatyuza kangangokuphakama ukuzimitha ezilishumi nanjengoko kugqugqisa isaqhwithi kwisixeko seKapa nakwiphondo. Komasipala abaliqela kukhutshwe izilumkiso ezikwinqanaba lesibhozo zemimoya ebhudla ngamandla. Abasemagunyeni baxhalabela imimandla yogobityholo. Kananjalo indlela ezininzi zichaphazelekile zavalwa. Kekambe abahlala kwindawo zamatyotyombe bathi baphila obentshontsho kule Maxongo kuba kaloku umntu ngabantu ayilali buhlayo imibutho yesisa zizijwili ezimemelela uhlangulo. Ukanti ke amagosa olawulo lwentlekele athi ngokwangoku awakabakhuphi abantu kwiindawo zabo kodwa imeko yempuphuma ayiqaphele ngawokhozi. Kunjalo nje zisalindelekile imvula ezimandla nomsinga usike emathunjini ebudeni beveki. Abahlali kumasipala oMbaxa iNelson Mandela Bay balungiselela isichotho esiza kuntlitha lommandla kwezintsuku zimbini ezizayo kodwa amaxhoba ezikhukhula ezintlithele engingqi ngomhla wokuqala ngoJuni kufuneka abuyele kumakhaya abo kungekafiki esi sichotho. Aphantsi akafikelela kumakhulu amahlanu amaxhoba ezikhukhula aphume eKariyerha atshise amatayara avala neendlela nanjengoko bengafuni ukubuyela kumakhaya abo. Namhlanje bilusuku lokugqibela lokuba la maxhoba aphume kwindawo yethutyana abuyele kumakhaya abo. Uluntu lwalapha eKariyerha beluhleli kwiindawo zethutyana, abanye kumaholo oluntu inyanga yonke. Ngoku bebenikwe iintsuku ezingama-30 zindawo, kodwa sithetha nje bayakhutshwa kuzo, nto leyo ingancumisiyo. Abaninzi kubo bebengaxolanga emphefumlweni njengokuba beza kulala ezitalatweni phantsi kwemo yezulu ebandayo kwaye balahlekelwe lithemba. What we're facing now at this point in time is outrageous because now is empty promises from our presidents and officials stating that we must be removed from this place where they took us from, putting us in shelters, but now we need to be removed from the shelters. I'm afraid for the dam to break when I'm going back home to old Lapland. I'm afraid of that water that the people was promising us we're not going back to old Lapland. We are staying here until we're getting our structures. Abanye abazali kubo neempahla zabantwana zokuya esikolweni. Where must we go back to old Lapland? And it's a dangerous area. It's a flat area there we stay. And they, how can I say there's no safety for our children, there is no school uniforms for our children. Isebe lozinziso loluntu kuzwelonke khange liphefumle ngethuba elijelo lifaka imibuzo kodwa umasipala oMbaxa iNelson Mandela Bay uthi uzimisele ukunceda uluntu xa imo yezulu ingancumisiyo. Ukuba umasipala waseNelson Mandela Bay ufumana isilumkiso semozulu embi kwinkonzo yemozulu, icandelo lentlekele likamasipala lizoqinisekisa ukuba zonke iinkonzo zikaxakeka zime ngomumo ukuze sikwazi ukuphendulana nemingeni engajongana nabahlali ngenxa yemozulu embi. Ulindeleke kubekho umoya obandayo kule veki apha kumakoloni. Ndinguzolani Moya wendaba ze-SABC ndiseKariyerha kwiphondo leMpuma Koloni. Kwalapha ezindabeni, usapho lejoni elidukileyo laseNxuba uluntu ata lufuna impendulo kumkhosi wezokhuselo ngokuduka konyana walo kuquka nendlela ephethwe ngayo le nyewe. Kodwa masiqale evenkileni.
Sinamkele kwakhona sikwabhodisana kwabo basandula ukungena usabukela indaba kwijelo SABC1 sisiza ngqo kwikomkhulu leSABC eAuckland Park eGauteng. Bukela kwakhona izindaba kwijelo leYouTube ngokuthi SABC indaba zesiXhosa. Make siphinde ke silume kwinqaku lethu eliphambili ngalentwa. Utata wenkwenkwane neminyaka esixhenxe yabulawa ngokungenalusini kufuphi naseKhobuzville ukholelwa kuba unyana wakhe ubulawelwe R150. uLenathi Mkhize ulahleke ngolwesine ze wafunyanwa ngamapolisa nabahlali kwindawo yokuhlala kufuphi. Liyaxhalabisa iqondo eliphezulu lokukhulelwa kwamantombazana aselula lombethwe imiphumela emibi yezoqoqosho kweli loMzantsi Afrika. Umphathiswa omtsha lakhe kuza kunyanzeleka akhawuleza afinyeze imikhona asebenze bangaphaya kwezigidi ezili-13 abantwana abaxhamla kwisibonelelo sabantwana kweli. Nokuba ke ingade ibe inhlala yenzeka kule mihla kodwa ukukhulelwa kwamantombazana kunemiphumela emibi ewabona egaxeleka kumakhamandela enxele likakhethekile. Abanye bomama baselula bakholelwa kuba ufunqu kwisibonelelo sabantwana ungeza nesiqabu noko. I would like the government to raise the child support grant because things are very expensive. Bambi ke bakholelwa kuba kusadingeka urhulumente khe aqinise isandla kwimfundiso ngokurhanqelenywa abatyikili yomitho lwabantwana kwimeko emandundu yoqoqosho. Umphathiswa omtsha ophuhliso loluntu wondlale kwabo bazidinga ngokukodwa. Kodwa kusadingeka aqale ngengxaki zesebe ezifana nokuqesha avale intwenka yezikhewu aqubisane namatutu azidalela kwizibonelelo. With people who are acting in the position, we are unable to really achieve that because people chop and change, and in the process the issues that got lost and the service delivery suffers. Kunyaka mali ka-2022-2023 akubuhawu bamawaka ali-150,000 150,000 amantombazana aye akhulelwa naphakathi kwe-10 ukuya kwi-19 leminyaka obudala. Uninzi lwawo yaba ngamaxhoba odlwengulo. Ababandakanyekayo bahlabe ikhwelo lentsebenziswano yasekuhlaleni kuqiniswe kumaphulo okufundisa ngemiba yezesondo kwaye ibe qatha ingalo yomthetho kwizidlwengu. Usapho leJoni lidukileyo uLuntuata lufuna impendulo kumkhosi welu wezokhuselo ngokuduka kwakhe kuquka nendlela ephethwe ngayo le meko. uLance Corporal Luntuata wagqityelwa ukubona ngomhla wama-30 kwinyanga kaMeyi ngaphangelanga ngosuku olulandela emsebenzini. Iphelile inyanga usapho lakwata luzibuza imibuzo engaphendulekiyo. Olusapho luthi amajoni ayesebenza noLuntuata luwahla athi uHati bebonakala njengomuntu ophazamisekileyo engqondweni phambi kokulahleka kwakhe edinga ungenelelo lwezempilo. Olusapho lukwakhwanqiswa nakukulahleka kwejoni emkhosini onokhuseleko lumandla. Babe bemkhathalele kwaseqaleni abantu abakhulu abamphetheyo ngoba xa behamba bengumkhosi aba bantu ba-under i-supervision uba bebe-acte immediate bembona ukuthi ingathi uyagula benza indima yabo yokumkhusela ngesingekho kule ndawo. Ngoku bona bayalalalala and then ke thina sifuna umuntu wethu kule ndawo sikuyo ngoba siqhelekile noba imeko ithini noba imeko injani, and especially ngoku sekuthiwa kufunyenwe i-wallet kunye nefowuni kwafunyanwa impahla yakhe ebujoni apha phakathi ebheyisini besebenza kuyo. So sithe thina kubo mabamfune kwapha ebheyisini babuye naye, thina siyamfuna selusapho. Olusapho lukwathi indlela i-SANDF exhulumana nabo ngayo ayibonakalisa ivelwano kwaye ayinasidima. Indlela abastrita ngayo kwaSANDF asiqolanga ngoba simane sikontaktwa ngefoni. Ngoku thina silusapho besinqwena ngasethi eNorthern Cape siyozikhangelela siqole. Ukanti kwingxelo ebhaliweyo i-SANDF ithi ixhulumene nosapho kwintsuku ezimbini elahlekile uHati kwinzame zokuqonda ukuba ebekhe wagoduka kwisini na. Bakwathi zonke izigaba ezithathwayo zokuzama ukufumana umuntu olahlekileyo zihanjiwe de kwanwenwisa namaphepha anobuso bakhe. Bathi kude kwavulwa netyala lomuntu olahlekileyo emapoliseni ngomhla wesi-5 kweyeSilimela. Ndingusidima Mveku kwindaba ze-SABC ndisenxuba kwiphondo leMpuma Koloni.
Usekela mphathiswa ophuhliso loluntu Khanif Hendricks uthi yadingeka intsebenziswano karhulumente nemibutho engajonganga nzuzu NPOs ngamafuphi ukusiphula neengcambu indlala nezinye ingxaki zasekuhlaleni. Uthi kodwa kuza kudingeka iNPOs idlala indima yazo ukuqinisekisa ukuba ziyisebenzisa ngobunono imali eziyabelweyo ngelokuphelisa urhwaphilizo. uHendricks unqubanise intloko neNPO nabaxhasi bazo eLenasia eRhawutini namhlanje. Iphini likaNgqongqoshe wezenhlalakahle lithi bazozama ngayo yonke indlela ukwelekelela baphinde bachushise inhlangano eyingenzi inzuzo. We're inviting NPOs and business people to sit together, to network, to see how business people can help these NPOs in this particular area. Charity begins at home. Many of these business people give charities outside the area, which is fine. No. The charity begins at home, and the NPOs in Lenasia and Soweto and the surrounding areas, they need more support. They can't expect government to provide all the funding. We're very tough on corruption, and at the moment I'm very concerned that we have 300,000 NPOs, and they issued a Section 18. But only a third of them submit their annual statements, submit their annual plans. Abanikazi balezi inhlangano bathi sebekhale zoma inyembezi befuna uxhaso kodwa lokhu kuba yizeleze. Ifunding yiyo iproblem. Sometimes kune lack of communication, people don't know the right doors to knock. And people don't know the information ukuthi mangabe unenkinga eso uya kuphi. Sometimes abanye bafunda igovernment, but ngokuya kwesikhathi imali iyaphela. Then basale bangena anything to offer abantu ababasizayo. Iphini likaNgqongqoshe wezenhlalakahle ke uKhanif Hendricks lithe liyimisela ukusebenzisana nabantu abanamabhizinisi amancane ukuze bakwazi ukuthola usizo ngoba yiningi ingqinamba labantu ababhekene nazo. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC. Amalungu egqiza labahlali lilwa ulwaphulo mthetho iCPF yaseBarberton eMpumalanga akhalazela ukungatshutshiswa kwabantu abatyholwa ngokushishina ngeziyobisi kule ngingqi. Lamalungu eCPF athi gunya abantu lezotshutshiso liyaphanza ukutshutshisa abantu ababandakanyeka kumatyala okushishina ngeziyobisi kulo mmandla. Kutshanje leCPF ibambe umiwa ngaphandle ephethe iziyobisi kodwa nangona kunjalo abahlali bathi khange atshutshiswe. yaseBarberton eMpumalanga inengxaki enkulu yoshishino lweziyobisi. iCPF yale ngingqi iyavuma ukuba akululanga kwaphela ukusiphula umkhwa wokusetyenziswa kweziyobisi kodwa ithi nangona bezama ukulwa nolwaphulo mthetho akude kutshutshiswe mntu ligunya abantu lezotshutshiso. Every month we have a operation with the subs members and security companies. When we arrest some people that are selling drugs. They told us they are not enrolling that cases because we don't have evidence. Ukanti gunya abantu lezotshutshiso liyaziphika ezizithyolo ngelithi lidinga ubungqino obubambekayo ukuze likwazi ukutshutshisa abatyholwa. In some of the drugs related cases, we first have to send the alleged drugs to forensic science laboratory to analyze them, or alternatively a narcotics dog has to indicate that it is indeed drugs. Kusenjalo ibhunga loMzantsi Afrika elilwa nokusetyenziswa kweziyobisi SANCA lithi linenkxalabo kokunyuka koshishino lweziyobisi kulo mmandla. Elibhunga libongoza abazali ukuba baqinisekise ukuba abantwana babo bafumana uncedo. We do have drug tests that we are able to use and assist for people to come to us and do drug testing as well. And in terms of drug exposure to young kids in Nelspruit and Mpumalanga, it's very high. Kungoku nje amalungu eCPF abongoza urhulumente ukuba azinike ingqalelo inzame zabo zokulwa nobisi kule ngingqi. Okanti namhlanje usandile ehlangano intatheli yeSABC yezobuchwepheshe ukhona ukuzosixelela ngenye yefeatures ezintsha zika WhatsApp nekuthiwa iWhatsApp community. Sikwamkele Sandile, khawunabise ngale feature. Le yilento ngamanye amagama siyibiza ngoba yi-virtual town hall.
kusebusika ngoku abantu bayakhohlela kukhuma imoya ne-South African Weather Services ibisixwayisile okanye ibisilumkisile okokuba abantu bangaphumeli ngaphandle ngenxa yale weather ingazowuthandisa ngaphandle. Ndiyibona ke le WhatsApp virtual town hall isebenza kakhulu for oceba. Ikunikeza ii-options eziyi-2 ukuthi ukwazi ukwenza lento kuthiwa i-voice okanye i-video. Kule nto ndiyitshoyo ndisithi abantu bayakhohlela funeka baphumele ngaphandle. Wena unguceba ungabamba i-virtual meetings apho ukwaziyo khona ukuthetha nabantu bekubona ngevideo okanye usebenzisa le voice. Okwesibini ke ungakwazi nokuzirekhoda ezi messages okanye ezi voices kungabikho isidingo sokokuba ube khona live bekubona abantu rekhode nje video ozawukwazi ukuyiposta bakwazi abantu uyibukela okanye bakwazi abantu umamela le voice uyirekhodileyo. Ungayisebenzisa ukubaxelela abantu ukuthi kuzabakho ii-power cuts, awazubakho amanzi, izinto ezinjalo ze-community. Kwi-community ke singayisebenzisa le nto singabantu ukuripota into ezifana nee-crimes ukwenzela okokuba ungade ulinde lo mntu angene ngaphakathi endlini. Once uve ukuthi kukhona umgushuzo owenzeka ngaphandle uyakwazi uwaxelela amanye amalungu we-community ukuthi kukho into erhanelayo eyenzekayo ngaphandle. Nithanda ke niyi-community ningawa-involva namapolisa abe khona kwakule group ukwenzela okokuba zonke izinto enithetha ngazo kule group okokuba amapolisa nawo abe yinxalenye sessions nizenzayo le community. Iyabavumela ke abantu abangange-5,000. Sizawuyazi kwaye sawukhumbula ke kudala ukuba kwakukho izanto zokuba kukhwazwe ii-meetings ngomlomo okanye kukhwazwe ii-meetings nge-loudspeaker. Inqanda izinto ezinjalo. Okokugqibela ke nokwesithathu inayo nale nto kuthiwa yi-wall apho kuxhonywa khona ii-notices kwanguloceba. Enye into funeka uyikhumbule ukuba uba ufuna i-statement samanzi kweli xesha siphela kulo funeka uzifune kuceba wakho. Uyakwazi ukumthumela umyalezo uceba kwakule WhatsApp group uzawukwazi ukufunela okanye ukufakela eso statement. Okokugqibela ke eza emergency okanye eza hot numbers besithetha ngazo uyakwazi uceba ukuzixhoma kokuba xa ugulelwa ngumntu i-ambulance ukwazi ukuyibiza. Sibulele kakhulu ngexesha lakho Mqadi. Sibulele mawethu ngisibuleka indlebe sinikhumbuze zangomso zizanoxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu.